Perkenalkan, saya Helmi Tebiari, NIM 46 2017 030. Di sini saya akan membagikan tips untuk mengobati flu dan batuk dengan menggunakan bahan-bahan tradisional. Silakan. Berikut ini bahan-bahan yang saya gunakan untuk melakukan obat flu. Yang pertama ada jahe, jeruk nipis, madu, dan air matang. Yang pertama, jahe dapat memberikan sensasi hangat sehingga memberikan efek melegakan pada tenggorokan yang terasa kering dan otot-otot leher yang menegang akibat batuk kering. Yang berikutnya ada jeruk nipis. Jeruk nipis memiliki kandungan senyawa yang dapat meningkatkan sistem kekebalan tubuh melawan sakit dan radikal bebas di dalam tubuh. Selanjutnya ada madu. Kandungan antimakro dalam madu dapat membantu melawan virus penyebab flu, dan rasa manis di dalam madu dapat membantu memproduksi saliva yang bisa mengencerkan lendir sehingga mudah dikeluarkan. Yang selanjutnya adalah cara pembuatannya. Yang pertama kita iris. Setelah kita mengiris jahe, kita ambil dan masukkan di dalam air matang yang sudah disediakan. Setelah kita masukkan jahe, kita peras jeruk nipis sesuai dengan takaran yang diinginkan. Setelahnya kita masukkan madu secukupnya. Setelah kita masukkan madu, kita aduk. Setelah kita aduk, kita masukkan air panas sesuai dengan takaran yang dibutuhkan. Selanjutnya sudah bisa dikonsumsi.